Tateun bék tamupat. Meukhab teungab. Tanyoe kuat that komentar-komentar yang membuat orang lain tersakiti. Harga diri ureuëng laén reuloh. Membuat ureuëng laén terhina. Leupah meucab babah. Mupat nyan kon ngon babah tok, ngon buet mupat dit. Até buet deuh meupeufeb gob, kan? Meuseu taneuk kheun keu ureuëng laén capiek, tapi capiek-capiek droe teuh. Nyan mupat dit. Teumuléh, mupat dit, asai meunyakiti gob. Man uroe nyoe, buet mupat uroe nyoe luar biasa. Karena uroe nyoe, mupat uroe nyoe na teknologi, meunyoe jameun konvensional mupat. Hayo, jameun meunoe tamupat keu ngabah ngon buet tok. Meunyoe sidroe teuh hana ngon, ka keuh hana jadeh mupat. Meunyoe ngon teungeut, hana jadeh mupat. Meunyoe uroe nyoe pakai digital, digital. Ya, upat digital keuh. Pakai teknologi. Share. Ya. Inan buka aib gob, komentar keu gob, kheun peuhina gob. Nyan mupat. Uroe nyoe ideungoe lé ureuëng nyoe dosa, singoh ideungoe lé ureuëng laén lom, ibaca lé ureuëng laén, meutamah lom dosa. Ureuëng peuphon ka maté, dosa mantong udeb, hana maté-maté. Pakon ka iduek lam server. Share keunoe, share keudeh, leupah bahaya. Maka geupeugah lé sebagian ulama, "Tuba liman mata, mata zunubuhu." Bahagia orang yang mati dan ikut juga mati dosa-dosanya. Tapi paling celaka, pelaku dosa, dia sudah mati, dosanya masih hidup dan bertambah. Maka ngon teknologi nyoe bahaya. Nyan ngata bak jaroe nyan, meunyoe taneuk mita fahla, fahla nyan meusambong-sambong. Taneuk mita dosa, meusambong-sambong lé. Maté lagée nyan kiban, payah mita ileumé komunikasi. Lam Islam geupeurunoe 20 etika komunikasi. Na nyang wajéb, na nyang sunat. Na dosa-dosa komunikasi nyang hareuem, na nyang meukruh. Nyan beuna ileumé, meuhan bék kuat that peugah haba. Bék kuat that komunikasi, terjebak dalam dosa tanpa tasadari, menyesal singoh beuh. Uroe nyoe, nyoe hana menyesal. Uroe akhirat, penyesalan yang sudah tidak ada artinya, karena memang sudah terlambat menyesal. Karena hana ileumé.